Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian video kali ini, saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara yang kita boleh lakukan untuk membuat bonsai dengan menggunakan pokok bougainville variegata. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui bagaimanakah cara ataupun trik yang saya akan kongsikan kepada anda dalam video tutorial perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda mengikuti perkongsian saya ini sehingga selesai, okey? Jangan skip tau, nanti anda akan terlepas tips-tips yang anda perlu ketahui. Namun sebelum itu teman-teman ya, silakan aktifkan tombol notifikasi supaya anda dapat membantu memperkembangkan channel Nazar Abdullah. Jangan lupa like dan share juga ya teman. Terima kasih. Sekarang kita teruskan ke perkongsian video tutorial saya pada kini. Baiklah teman-teman, di sini saya mempunyai sebuah pokok variegata, bougainville variegata, yang di sini nanti kita akan sama-sama ya teman untuk membuat pokok bougainville variegata ini sebagai sebuah bahan bonsai yang kedepannya nanti akan insyaAllah menjadi sebuah bonsai yang cantik, menarik dan bernilai tinggi. Okey. Mengapa kita perlu memilih pokok bougainville variegata menjadi sebuah bonsai ataupun sebagai sebuah bahan untuk kita jadikan sebuah bonsai? Ini adalah kerana teman-teman, pertama sekali anda pasti mengetahui ya teman, untuk menjadi ataupun mencari sebuah pokok untuk anda jadikan sebuah bonsai, pastikan pokok tersebut memiliki sifat-sifat yang ada kepada sebuah bonsai. Walaupun tidak ada 100%, mungkin anda boleh sediakan 50% ataupun 70% pada pokok tersebut memiliki sifat-sifat ataupun ciri-ciri asas yang diperlukan oleh sebuah bonsai. Jadi untuk perkongsian pada kali ini teman-teman, saya menggunakan ataupun saya memilih pokok bougainville variegata sebagai bahan untuk kita jadikan sebuah bonsai, insyaAllah ya teman ya. Mengapa saya memilih pokok bougainville variegata sebagai bahan untuk kita jadikan sebagai bahan sebuah bonsai pada perkongsian saya pada kali ini ya teman-teman? Ini adalah kerana teman-teman, pokok bougainville variegata ini mempunyai ciri-ciri yang ada pada sebuah bonsai ataupun ciri-ciri yang ada perlu pada sebuah bonsai. Yang pertama, ciri-ciri ya teman ya, pokok bougainville variegata ini mempunyai saiz daun yang kecil. Teman-teman nampak lihat ya, pokok bougainville variegata ini mempunyai daun yang kecil. Dan yang kedua teman-teman, pokok variegata ini mempunyai bunga yang kecil juga. Itu merupakan salah satu daripada ciri-ciri yang mesti ada kepada pokok yang kita perlu jadikan sebuah bonsai. Kemudian teman-teman, yang ketiga kelebihan yang ada pada pokok variegata, bougainville variegata inilah teman-teman, ia mempunyai cabang ataupun ranting yang banyak. Teman-teman tengok, apabila kita melakukan pemangkasan nanti akan tumbuh ranting-ranting yang banyak. Itu merupakan salah satu lagi teman, ciri-ciri yang perlu ada kepada sebuah bonsai. Dan yang keempat teman-teman, pokok bougainville variegata ini mempunyai cabang yang banyak. Teman-teman nampak ya, mempunyai cabang yang banyak. Ini adalah juga merupakan salah satu ciri-ciri asas yang perlu ada kepada sebuah pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Kemudian teman-teman, apa yang perlu ada di sini juga ya teman ya, pokok bougainville variegata ini juga teman merupakan salah satu jenis pokok bougainville yang tahan hidupnya. Itu adalah beberapa kriteria ataupun ciri-ciri asas kepada pokok yang kita boleh jadikan sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai. Itulah teman, mengapa kita perlu memilih atau mencari pokok yang sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Dan insyaAllah kedepannya nanti akan menjadi sebuah bonsai yang indah, cantik, menarik, insyaAllah bernilai tinggi. Baiklah teman-teman, sekarang kita akan ke proses seterusnya, di mana untuk perkongsian saya pada kali ini teman, saya akan berkongsi kepada anda salah satu cara yang kita boleh lakukan ya teman untuk kita membuat pokok bougainville variegata ini menjadi sebuah bonsai, insyaAllah akan datangnya. Okey. Sebelum itu teman-teman, apa yang anda perlu perhatikan ataupun apa yang anda perlu ketahui ya teman, sebelum anda berusaha ataupun untuk menjadikan pokok bougainville variegata ini sebuah bahan bonsai ya teman, beberapa perkara yang anda perlu ketahui ya. Yang itu teman, pertama sekali anda memerlukan peralatan-peralatan. Teman-teman, peralatan-peralatan semasa anda melakukan proses membuat bonsai pada pokok variegata ini. Okey, mungkin anda memerlukan sebuah gergaji ya teman. Okey, gergaji kecil saja. Okey, pastikan tajam. Lepas tu teman, anda nanti akan memerlukan
gunting ya teman, Anda perlu memerlukan gunting nanti teman, gunting ya, gunting. Lepas tu Anda memerlukan mungkin juga catok nanti teman ini. Okey, ini adalah bahagian-bahagian peralatan-peralatan untuk Anda gunakan untuk Anda melakukan proses pemangkasan ataupun peperuningan ini teman. Contoh-contoh terdapat beberapa jenis gunting yang kita akan gunakan di sini ya, dan juga terdapat beberapa jenis catok ya teman, kita gunakan di sini. Okey. Ini adalah antara peralatan-peralatan yang kita perlu sediakan untuk kita melakukan proses membuat bonsai pada pokok bougainville parigata ini nanti. Lepas itu teman, untuk perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda teman bagaimana cara kita melakukan pruning ataupun pemangkasan kepada pokok bougainville parigata ini. InsyaAllah kita mungkin akan teruskan nanti kepada perkongsian bagaimanakah cara kita melakukan pengawatan ataupun pendawaian kepada pokok bougainville parigata ini yang kita akan jadikan sebagai sebuah bonsai. Okey, pertama sekali teman, kita akan melihat kepada bahagian cabang-cabang, teman, cabang-cabang ataupun bahagian batang. Okey, kita boleh melihat kepada bahagian batang dulu, boleh juga. Tapi untuk memudahkan kita melihat keseluruhan bahagian pada pokok bougainville parigata teman, langkah yang pertama yang kita perlu lakukan teman, kita lihat dulu teman, di manakah muka depan ataupun bahagian hadapan yang kita akan buat kepada pokok bougainville parigata ini. Okey, kita lihat dulu teman, manakah bahagian yang sesuai untuk kita jadikan sebagai bahagian hadapannya. Kita tengok sama-sama teman, bagaimanakah bahagian hadapan yang kita perlu untuk jadikan pada pokok bonsai, pada pokok bougainville parigata ini ya. Kita akan meletakkan sisi depannya, bagaimana sisi depannya. Okey, bagaimana bahagian sesuai untuk kita jadikan sebagai bahagian depannya. Baiklah teman, mungkin saya akan menggunakan bahagian ini untuk jadikan sebelah depan nanti. Walau bagaimanapun teman-teman, kita akan melakukan pemangkasan ataupun pruning daun dulu teman, untuk memudahkan kita melihat bentuk-bentuk cabang ataupun ranting-ranting pada pokok bougainville parigata ini. Kenapa kita perlu melakukan pemangkasan ataupun pruning daun dulu teman? Ini adalah bertujuan untuk memudahkan kita melihat cabang-cabang dan juga ranting-ranting teman yang ada pada pokok bougainville parigata ini, iaitu untuk memudahkan kita membentuk nanti teman ke manakah arah cabang itu akan kita lentokkan, sama ada ke kanan, ke kiri ataupun ke bawah ataupun ke atas. Itu adalah merupakan tujuan mengapa kita perlu melakukan pemangkasan ataupun pruning pada daun dulu. Okey, terutamanya kita lakukan pada pokok yang memiliki daun yang rimbun, mana jadi untuk memudahkan kita melihat gerak dasar kepada bentuk cabang ataupun ranting yang kita akan lakukan nanti ya. Okey, sekarang kita lihat dulu teman bagaimanakah arahnya nanti. Okey, kita lakukan pemangkasan pada daun dulu ya. Pruning daun dulu. Ini tidak menjadi masalah teman, walaupun kita melakukan pruning daun, insyaAllah daun akan tumbuh lagi teman ya. Baiklah teman-teman, kita sudah selesai melakukan pemangkasan atau pruning daun ya teman. Sekarang kita mudah ya untuk melihat bagaimanakah keadaan cabang-cabang dan juga ranting pada pokok bougainville parigata ini. Jadi sekarang teman,
apa yang kita perlu lakukan ialah sekarang kita ke langkah seterusnya, iaitu teman, kita akan memilih, teman, kita pilih bahagian ataupun cabang yang manakah yang perlu kita lakukan pemangkasan ataupun kita pruning, dan cabang yang manakah kita akan tinggalkan, ya. Itu adalah proses seterusnya. Setelah kita melakukan pruning, kita lakukan pemangkasan. Okey, mudah kan? Ingat teman, lakukan pruning dulu. Mengapa kita perlu melakukan pruning dulu ataupun pemangkasan dulu? Ini adalah bertujuan untuk memudah ataupun membantu kita, memudahkan kita melihat bentuk-bentuk cabang yang ada pada pokok bougainville variegata ini yang kita untuk jadikan sebuah bahan bonsai, ya. Jadi kita memudahkan untuk kita memilih cabang yang mana yang perlu kita pangkas atau pruning dan cabang mana yang perlu kita tinggalkan. Dan kita juga boleh melihat batang, ya tuan, bagaimana keadaan batang pada pokok bougainville ini nanti. Jadi itu adalah tujuan utama mengapa kita perlu melakukan pemangkasan atau pruning kepada daun pokok bougainville variegata untuk kita jadikan sebuah bonsai, teman, dahulu, ya. Pruning daun dahulu, kemudian baru kita menuju ke langkah kedua, iaitu kita akan memilih cabang ataupun ranting yang akan kita tinggalkan, kemudian barulah kita melakukan pemangkasan kepada cabang. Okey, sekarang kita pilih, teman, bagaimanakah atau apakah cabang yang manakah yang perlu kita pangkas dan cabang yang manakah perlu kita tinggalkan nanti. Okey, pertama sekali tipsnya, ya teman, ya, ataupun caranya teman, boleh anda lakukan, ya. Anda pangkas dulu cabang-cabang yang kecil-kecil macam ni, teman. Yang kecil-kecil ni, nampak kan? Yang kecil-kecil macam ni, anda boleh pangkas dulu, ya. Yang kecil-kecil ada pangkas dulu, tak ada salah. Okey, kita pangkas dulu. Kita pangkas cabang-cabang yang kita lihat tidak sesuai, ya teman, tidak sesuai untuk kita tinggalkan untuk membentuk pokok variegata ini nanti, bougainville variegata ini, teman, menjadi sebuah bonsai, ya. Kita pangkas cabang-cabangnya macam tu, ya. Kita tidak nampak tidak begitu produktif ataupun tidak sesuai, teman. Kita lakukan pemangkasan, ya. Tipsnya, ya teman-teman, ya, sama-sama ada melakukan pemangkasan, ya teman, ya. Ingat, ya, pastikan bahawa sebuah pokok bonsai itu, teman, cabang bahagian bawahnya mesti akan lebih panjang ataupun lebih lebar membandingkan cabang bahagian atas, teman, kerana asasnya ataupun dasarnya sebuah bonsai, ya teman, ia akan berbentuk piramid segitiga, ya, berbentuk piramid segitiga. Pastikan anda mengusahakan bonsai anda nanti akan berbentuk piramid, ya, segitiga. Itu adalah dasar ataupun asasnya yang perlu anda ketahui, teman. Jadi untuk memudahkan anda nanti melakukan pemangkasan pada cabang, terutamanya pada cabang, teman, itu adalah perkara yang perlu anda ketahui. Ingat, ya teman-teman, pokok bougainville variegata inilah adalah merupakan salah satu jenis pokok yang mudah tumbuh banyak ranting, ya teman. Jadi anda tidak perlu risau, teman, semasa anda melakukan pemangkasan rasing, teman-teman. InsyaAllah ranting-ranting baru akan tumbuh nanti selepas anda melakukan pemangkasan. Jadi sekarang anda cuma pentingnya pilih mana-mana cabang yang anda perlu pangkas dan mana-mana cabang yang perlu anda tinggalkan. Itu, ya teman, itu adalah perkara yang anda perlu lakukan sekarang. Untuk batang kita lihat dulu, teman, ya. Untuk batang pokok yang macam ini, teman, ada berganda macam ni, ya. Mungkin kita perlu pangkas ataupun kita perlu potong, ya teman, batang ini kerana ia nampak tidak sesuai, ya teman, berada di sini, ya. Dia menutup ruang di sini, mungkin kita akan potong ini nanti, ya. Batang ini mungkin kita potong, ya teman. Batang ini mungkin kita akan potong, ya. Kita akan melakukan potongan sini nanti. Kita nampak dia tidak sesuai. Kita tengok dulu, ya teman, dulu, ya. Ada kita potong ataupun biarkan dulu, kita tengok dulu. Ini kita potong, pangkas, ya.
Ingat teman-teman, sentiasa berhati-hati teman-teman ya, karena pokok bougainville variegata ini mempunyai duri yang banyak teman-teman, duri yang banyak ya, jadi sentiasa berhati-hati ya. Duri ini boleh melukakan tangan Anda ya teman, sentiasa berhati-hati ya. Oke, kita pangkas yang ini teman, kita pangkas tang tadi ya, cabang ini kita pangkas. Bismillah. Ingat teman-teman, pastikan Anda ya, usahakan untuk menggunakan gergaji yang tajam ya teman-teman. Oke, itu. Oke, satu tips teman-teman, sekiranya Anda ada memotong cabang yang macam ni teman, ini jangan dibuang teman, sayang ya. Ini Anda boleh jadi ke steak nanti, Anda boleh tanam ya. Insyaallah ini teman akan tumbuh ya. Ya, jadi steak. Mungkin kita boleh jadikan ini nanti sebagai bonsai, bahan bonsai berbentuk mini ya teman. Jadi jangan buang ya, boleh ditanam. Oke, kita potong sini ya teman ya. Oke, kita potong sini ya nampak ya. Kita potong dulu. Dan kita potong juga yang ini teman ya. Kita nampak ini tidak begitu sehat. Oke, kita potong. Apa nanti ini kalau kita letak macam ini teman, ya tidak sesuai kan? Nampak berlapis. Jadi untuk sebuah bonsai ya sangat tidak sesuai apabila terdapatnya cabang yang berlapis macam ini. Jadi kita potong ya, kita pangkas saja. Oke, gitu. Potong. Oke, sekarang dah nampak kan? Nampak perbezaannya. Tak ada lagi yang berlapis macam tadi kan? Oke. Ini mungkin kita akan lakukan pemangkasan teman, karena belum ada keseimbangan teman. Kita lihat ya, pada kita lihat atas ni masih besar teman, jadi masih belum ada keseimbangan lagi. Jadi kita akan melakukan pemangkasan di sini. Nanti kita potong ini, kita usahakan supaya pokok bougainville variegata ini berbentuk cabang ya teman-teman, berbentuk segitiga ya, atau berbentuk piramid. Itu adalah asas yang perlu ada kepada sebuah bonsai. Dan ini juga kita pangkas nah. Pangkas nampak tak seimbang kan ya. Jadi kita pangkas ke sini, nanti insyaallah ke depannya akan tumbuh lagi cabang baru di sini, akan menuju ke sini nanti. Akan menuju ke sebelah sini ya. Jadi kita pangkas sini. Oke, tentu. Pak. Yang ini teman kita akan pangkas yang ini ya. Kita tengok yang ini ke dalam, nanti kita akan pangkas biar pendek sedikit. Pangkas ini.
Oke, kita tengok dulu. Ranting-ranting kecil macam ni kita pangkas teman ya. Kita potong saja. Oke, macam ni kita potong. Kita potong ya. Ini kita potong juga. Oke, jadi kita rancang teman. Kita akan membuatkan mahkota di sini ya teman. Oke, kita akan membuat mahkota di bagian ini, di tengah-tengah ya. Oke, di sini nanti. Jadi kita perlukan tinggi sini. Ini kita nampak ya berlapis teman, berlapis dengan yang ini. Jadi kita nampak sesuai. Sorry ya teman. Oke, kita akan melakukan pemangkasan lagi ya. Juga. Ini kita potong saja, kita potong sedikit, nanti insya Allah akan tumbuh baru. Jadi dia rendah sedikit nanti. Ini kita potong juga. Oke, ini kita mungkin potong dekat sini ya teman ya, untuk membentukkan segitiganya nanti kita potong ke sini. Masih panjang ya, kita potong dulu. Ini naik ke atas tidak sesuai, jadi kita potong. Usahakan apabila Anda melakukan pemangkasan pada cabang teman, usahakan cabang itu pasti ya tumbuh ke bawah teman ya, tumbuh ke bawah macam tu ya, usahakan macam tu. Okey. Jadi sebab kita tengok di alam semula jadi teman, sebuah pokok yang sudah tua ya, teman, sudah pasti cabangnya akan melentur ke bawah macam tu ya, tengok macam tu. Jadi kita cuba untuk meniru seupaya yang boleh teman, semungkin yang boleh untuk membuat bahan bonsai kita ni seperti pokok yang tumbuh di alam semula jadi teman. Kita usahakan buat macam tu ya. Okey, nampak kan? Macam tu. Kita potong lagi ini. Okey. Kita potong.
Ini sengaja kita tinggalkan ya teman. Ini sengaja saya tinggalkan. Oke, saya tinggalkan dulu ini teman. Cabang yang ini ya. Ini merupakan salah satu cabang ya teman. Saya melihat dia mempunyai lekukan yang agak unik di sini kan. Jadi saya tidak bercadang untuk melakukan pemangkasan ya. Jadi saya membiarkannya saja dulu. Nanti kemudian kita lihat bagaimana teman. Nanti sekiranya kita mendapati keadaan ini tidak sesuai teman, mungkin kita akan melakukan pemangkasan di sini ya. Kita akan pangkas cabang ini nanti kita tengok lagi teman. Sekarang kita tengok dulu bahagian atas ini dulu. Okey, macam mana kita tengok kesesuaian teman. Semasa melakukan pemangkasan ni teman, kita melihat kepada kesesuaian teman ya. Kesesuaian keadaan sebuah pokok bonsai yang pokok bougainville itu ataupun pokok bougainville parigata yang kita akan jadikan sebuah bahan bonsai ya. Kita melihat kepada kesesuaian pokok tersebut ya. Dalam proses membuat sebuah bonsai ya teman, ia tidak begitu terlalu cepat dan tidak begitu terus menjadi ya teman. Jadi ia memerlukan proses teman, beberapa proses yang kita perlu lakukan untuk memastikan sebuah bonsai itu nanti teman kelihatan seperti yang tumbuh semula jadi di alam semula jadi teman, seperti pokok yang tumbuh di alam semula jadinya macam tu yang kita tumpukan teman, yang kita tujukan ya. Kita sedia upaya untuk menghasilkan sebuah pokok yang mengikut habitat semula jadinya di alam semula jadi itu macam tu ya. Kita usahakan macam tu. Jadi kita di sini kita bahagian program pemangkasan dulu teman. Program pemangkasan dulu ataupun pemperuminan cabang-cabangnya dulu dan ranting-rantingnya, dan kita bentuk bagaimana ya teman. Yang kita harus pangkas, yang mana yang kita harus tinggalkan. Itu adalah beberapa perkara yang kita perlu ketahui. Sebab membuat sebuah bonsai teman-teman bukanlah sesuatu yang boleh kita buat dengan secara sekejap saja, secara cepat ya. Tapi yang memerlukan proses, itu memerlukan masa dan juga kesabaran kita teman untuk menghasilkan sebuah bonsai yang insya-Allah berkualiti tinggi dan bernilai tinggi dan indah dipandang. Okey. Macam tu teman ya. Jadi kita perlu banyak bersabar teman untuk membentuk sebuah bonsai teman, kita perlu banyak bersabar ya. Itu adalah sudah menjadi prosesnya. Jadi kita memerlukan sedikit kesabaran. Contoh. Okey, nampak. Okey, teman-teman sudah ada sedikit ya. Bentuk segitiganya, bentuk perabitnya walaupun lebih kepada ke arah ke kiri tentu ataupun ke kiri lah. Kalau di sini ke kiri teman. Ya, ke kiri. Akan bentuk macam tu nanti ke sini ya. Akan macam tu bentuk piramid segitiganya. Okey. Jadi ini ke depan mungkin kita akan melakukan pemangkasan di sini ya. Kita sesuai pemangkasan insya-Allah dia pasti akan tumbuh nanti teman. Pasti akan tumbuh lagi ranting-ranting baru nanti insya-Allah. Sebab pokok bougainville parigata ini teman yang merupakan salah satu pokok yang sangat mudah cepat tumbuh cabang-cabang baru teman ataupun ranting-ranting baru apabila kita melakukan pemangkasan ataupun pemperumingan. Jadi ini adalah kelebihan yang terdapat pada pokok bougainville parigata ini dan merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Okey, macam tu.
Nampak teman-teman, sekarang kita sudah melihatkan perbezaan ya teman dari mula tadi semasa sebelum kita melakukan pemangkasan ya teman pada cabang dan juga pruning. Nah, pada ranting-ranting pada pokok bougainville variegata teman sekarang bisa kita nampak ya. Dan apabila sudah kita melakukan pemangkasan, ini adalah hasilnya teman setelah kita melakukan pemangkasan pada pokok bougainville variegata ini yang kita akan jadikan sebagai sebuah bahan bonsai yang kedepannya nanti insyaallah akan menjadi sebuah bonsai yang cantik dan menarik insyaallah. Ya teman ya. InsyaAllah teman kedepannya ini insyaAllah akan tumbuh cabang baru nanti. Jadi di sini ruang kosong di sini nanti teman akan dapat diisi oleh cabang yang baru. InsyaAllah nanti akan tumbuh ya teman. Di kedepannya insyaAllah akan tumbuh ya cabang baru. InsyaAllah. Di pokok ini nanti akan kelihatan seimbang teman dari segi cabangnya. Itu adalah dalam proses kita melakukan proses lagi teman untuk menjadikan pokok bougainville variegata ini sebuah bahan bonsai dan insyaallah akan menjadi sebuah bonsai yang cantik di masa kedepannya. Okey. Okey, baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya teman-teman ya, yaitu bagaimana cara kita membuat pokok bougainville variegata untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Dan insyaAllah kedepannya akan menjadi sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dipandang serta berkualiti tinggi. Inilah kita lakukan teman, itu kita pada perkongsian video tutorial saya pada kali ini saya kongsikan kepada anda bagaimana cara kita melakukan pemangkasan kepada cabang dan juga ranting serta daun pokok bougainville variegata ini untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Dan insyaallah teman-temannya ke depan nanti saya akan kongsikan kepada anda lagi bagaimana cara kita melakukan penguatan ya kan, penguatan kepada pokok bougainville variegata ini untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Dan lepas itu nanti saya akan kongsikan kepada anda bagaimana cara kita melakukan program akar lagi ya teman kepada pokok bougainville variegata ini untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Jadi ini kita masih lagi banyak proses-proses yang kita perlu lakukan ya teman untuk menjadikan pokok bougainville variegata ini sebuah bonsai yang cantik insyaallah teman ya. Jadi teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya, terutamanya kepada teman-teman yang masih tidak tahu bagaimana cara kita untuk membuat bougainville daripada pokok bougainville variegata ya. Di mana pokok bougainville variegata ini merupakan salah satu jenis pokok bougainville yang sangat sesuai kita jadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya bonsai yang cantik, menarik, insyaallah bernilai tinggi. Okey. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, saya mengharapkan kepada anda supaya dapat memberi manfaat kepada anda semua teman ya, terutama anda yang ingin mengetahui bagaimana cara kita membuat pokok bougainville variegata menjadi sebuah bahan bonsai. Okey, baiklah teman, seperti biasa teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat kepada anda, silakan klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng, like dan share ya, supaya anda menjadi orang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel Nazir Abdullah. Dan bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silalah subscribe, like, share ya. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Kongsikan perkongsian daripada saya ini untuk teman-teman kita yang juga meminati pokok bougainville variegata untuk dijadikan sebagai bahan bonsai. Kerana subscribe, kongsi, share dan like teman, suatu perkara yang sangat gratis dan mudah ya teman. Sama-samalah kita berkongsikan ilmu yang manfaat, insyaallah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Bagi teman-teman yang mempunyai cadangan ataupun pertanyaan ya teman-teman, sila tulis di kolom komen ya, insyaallah saya akan jawab pertanyaan anda. Baiklah teman, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman ya. Apa yang anda perlu lakukan selepas ini ialah teman, anda letakkan pokok bougainville variegata ini di kawasan yang boleh juga terkena
cahaya matahari ya. Ini adalah untuk membantu proses pertumbuhan tunas-tunas baru nanti ya. Penting ya, lakukan perawatan, jagakan penyiraman teman. Yang penting sekarang lakukan perawatan ya. Pertama, pastikan Anda menjaga media tanam supaya sentiasa dalam keadaan lembab. Itu penting ya. Yang kedua, jangan membiarkan media tanam ini terlalu kering. Lepas tu yang ketiga teman, pastikan Anda meletakkan pokok bougainville varigata ini di tempat yang sesuai. Jangan sampai terkena gangguan oleh binatang peliharaan seperti ayam dan kucing. Ini akan mengganggu teman, mengganggu proses pertumbuhan pokok bougainville varigata ini nanti. Dan kemudian teman, pastikan pokok bougainville varigata ini mendapat sinaran matahari yang cukup ya, itu yang penting. Kemudian elakkan pokok bougainville varigata Anda ini teman terkena hujan yang berlarutan ya. Sekiranya musim hujan teman, alihlah ataupun pindahkan pokok bougainville varigata ini ke tempat yang tidung ya, yang lindung daripada siraman air hujan. Kenapa teman? Ini penting kerana untuk mengelakkan berlakunya kelembapan atau lebihnya air pada media tanam pada dalam pot yang ada tanam pokok bougainville varigata ini. Itu apabila kala ini berlaku teman ya, ini akan menyebabkan akar pokok bougainville varigata ini akan membusuk dan kemudian menyebabkan pokok bougainville varigata ini akan mati. Okey. Itu ada beberapa perkara yang Anda perlu perhatikan ya teman-teman apabila Anda inginkan sebuah pokok bougainville Anda ini menjadi sebuah bonsai yang cantik di kedepannya insyaAllah. Yang penting teman, lakukan perawatan yang betul ya. Lakukan penyiraman yang betul. Siram 1 kali sehari ya. Sekiranya musim hujan, jarakkan penyiraman mungkin 2 atau 3 kali. 2 atau 3 hari sekali ya. Itu cara penyiraman yang betul. Jika musim panas, siram 1 kali sehari. Lakukan penyiraman pada waktu sore saja. Kenapa kita perlu melakukan penyiraman untuk sore? Sebab waktu sore keadaan tanah medianya sudah sejuk, tidak terlalu panas. Jadi mengelakkan stres kepada akar pokok bougainville kita. Jadi kita siram pada waktu sore dan malam nanti semakin sejuk dan memudahkan media tanam kita dan akar cepat menyerap teman air yang kita siram dalam media tanam itu. Apabila kita menyiram pada waktu pagi hari teman, ini menyebabkan air tersebut terlalu cepat mengering kerana disedut oleh kepanasan matahari. Okey. Ingat ya, jangan melakukan penyiraman yang kerap pada waktu hujan. Siram 2 hingga 3 kali sehari pada musim hujan. Letakkan pokok bougainville Anda di tempat yang teduh supaya tidak kena titisan ataupun siraman air hujan yang berlebihan. Lepas tu, sekiranya musim panas, lakukan penyiraman sekali sehari sore sahaja. Kemudian letakkan di tempat yang terkena cahaya matahari secara langsung supaya proses fotosintesis cepat membentumbuhkan tunas-tunas baru dan ranting-ranting baru dan insyaAllah dia akan tumbuh cabang-cabang baru. Lepas tu, elakkan daripada terkena gangguan binatang peliharaan seperti contohnya ayam ataupun kucing. Lepas tu, lakukan pemupukan. Pemupukan sangat penting teman. Pemupukan sangat penting. Mungkin anda melakukan pemupukan setelah 20 ataupun 15 hari ya teman. Lakukan pemupukan. Ini adalah pemupukan untuk tujuan penyuburan ya teman, bukan untuk pembungaan ya. Pembungaan lain ya teman, kita menggunakan pemain. Jadi untuk membantu penyuburan teman, anda boleh menggunakan pupuk organik atau pupuk kandang. Jika anda menggunakan pupuk kandang ya teman, pastikan anda menggunakan pupuk kandang yang sudah lama terproses, sudah lama. Paling singkat, paling sekejap pun, paling minima pun sudah berusia 6 bulan. Tetapi lebih lama lebih baik teman, kerana pupuk kandang yang masih baru itu bersifat panas ya teman. Ini tidak sesuai untuk akar pokok bougainville anda ya. Bagi gunakan pupuk kandang yang sudah lama. Contohnya setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, makin lama makin baik kan. Boleh anda gunakan pupuk bumi organik yang anda boleh beli di pasar teman ya, di toko-toko menjual barang tanaman. Contohnya teman ya, contohnya macam ni teman ya, anda boleh gunakan pupuk organik macam ni. Ini adalah pupuk organik, ini adalah pupuk daripada najis ayam. Okey, sangat sesuai digunakan untuk membantu proses penyuburan semula pokok bougainville varigata yang kita telah lakukan pemangkasan pada daun dan juga cabang serta rantingnya. Okey, boleh teman, jangan terlalu banyak. Mungkin anda gunakan segegam saja. Tabur, caranya tabur di atas media tanam ataupun anda gali sedikit media tanam teman, lepas tu taburkan pupuk organik itu, lepas tu timbus kembali. Itu adalah caranya, beberapa cara. Okey, untuk musim hujan macam mana caranya teman? Contohnya anda menanam pokok bougainville anda di luar ya. Cara anda melakukan pemupukan ialah anda boleh melakukan dengan cara menggali, lepas tu timbus balik pupuk tersebut, pupuk organik itu, ataupun anda
melakukan dengan cara menabur saja, okey? Boleh juga beberapa cara yang anda boleh lakukan untuk melakukan pemupukan. Pastikan anda menggunakan pupuk yang betul ya teman. Sekiranya anda menggunakan pupuk yang salah, mungkin menyebabkan pokok bugambila anda tidak akan subur nanti ya. Jadi pastikan anda pandai mencari pupuk yang sesuai. Untuk penyuburan gunakan pupuk organik ya teman. Nanti untuk pembungaan anda gunakan pupuk NPK N16. Itu adalah pupuk yang untuk kita jadikan program pembungaan. Dan untuk penyuburan anda boleh gunakan pupuk organik ya. Elakkan daripada menggunakan pupuk kimia teman, kerana pupuk kimia ni tidak berapa sesuai teman. Jadi seupayanya gunakan pupuk organik. Masalah pupuk kandang ya. Makin lama makin baik. Okey, lepas tu teman, sentiasa menjagokan perawatan. Ya teman, sekiranya ada tumbuh jamur atau kulat pada batang pokok bugambila anda, sila cuci bersih ya. Berus dengan sikat gigi ya, cuci dengan air bersih. Okey, itu yang penting. Itu adalah perkara yang anda perlu lakukan untuk memastikan pokok bugambila variegata ini anda nanti akan menjadi sebuah bahan bonsai. InsyaAllah kedepannya akan menjadi sebuah bonsai yang cantik. Baiklah teman ya, cukup sampai sekian ini dulu. Salam satu hobi, salam bonsai. Assalamualaikum, bye bye.